Primeiru-Ministru ho Sekretáriu-Jerál Federasaun Internasionál Cruz Vermelha diskute kona-ba envolvimentu juventude iha dezenvolvimentu nasaun nian, inklui lei komunitária internasionál. Sesta-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Sekretáriu-Jerál Federasaun Internasionál Cruz Vermelha, Jagannath Chapagain, iha Palásiu Governu Dili. Jagannath Chapagain afirma, iha enkontru ne'e, sira diskute asuntu interesante sira kona-ba área umanitária nian, ne'ebé mak durante ne'e Federasaun Internasionál Cruz Vermelha suporta ona ba Cruz Vermelha Timor-Leste. Maibé iha mós asuntu prinsipál ne'ebé diskute ho Primeiru-Ministru mak oinsá suporta envolvimentu juventude iha programa oioin, nune'e bele iha mudansa koñesimentu ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Aleinde ne'e, diskute mós kona-ba lei komunitária internasionál nian, oinsá mak atu iha futuru, ema hotu iha koñesimentu no bele respeita. Meeting with the Prime Minister, together with the leadership of Timor-Leste Red Cross. During the meeting, we touched on many things. The Prime Minister shared his experience of the support provided by the Red Cross before the independence. We talked about the work that happened once the Timor-Leste became independent. And we focused primarily around how can we continue to strengthen the humanitarian and social work of the Red Cross in the country, as the country looks to the future, and what Timor-Leste Red Cross can contribute in that area. Strengthening the youth engagement, how to strengthen the youth in the humanitarian work, the social work, and the development work of the country. Of course, we covered many topics, but the main point we spent most of the time was around engaging youth. How to engage the youth for their own development, but also how young people can actually contribute to the society here. And Prime Minister expressed a huge enthusiasm on that topic. And also for us, internationally, this is a huge topic because Enkuantu Prezidente Cruz Vermelha Timor-Leste, Madalena Hanja hateten, Federasaun Internasionál Cruz Vermelha apoia Timor-Leste dezde tinan 1975. Vermelha ne'e hahú kedan apoiu Timor durante kedan ita iha problema nia laran, iha konflitu iha 1975, mai fali ita iha 1999, ida-ne'e apoiu boot tebes ke ita la konta. Hosi ospitál, hosi ai-moruk, hosi hahán, susubeen, ba apoiu ba ita hotu kedan. Depois ida-ne'e, ita Timor-Leste hamriik mesak iha 2003, i to'o 2005, CVTL hamriik duni hanesan organizasaun ida forte, i ne'e sai ona membru ba iha federasaun ba 191. Agora, hosi ida-ne'e, atividade dezenvolvimentu nian barak, mak nia tenke servisu fó auxíliu ba governu, ba iha metas, ba iha prioridade ne'ebé mak governu fó. Ida-ne'e, to'o iha agora ita mobilizasaun osan ne'e boot tebes, mak liu ona 8 milhões. Ida-ne'e la'ós hosi federasaun apoiu fó kapasidade ba Cruz Vermelha, i konsege mobiliza osan ne'e hosi Cruz Vermelha fatin hotu-hotu. I apoiu ona mai iha Timor, ita konsege dada bee barak ba iha komunidade, mezmu seidauk hotu, apoiu mós ba juventude, apoiu ba iha atividade hanesan primeiru sokorru, ita halo mobilizasaun raan, iha mós atividade barak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.